Pêşmergên Dêrînên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li sinûrê qeza Amêdiyê piştevaniya bestina Kongira Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê dikin û dibêjin, ta kongire nehêt bestin ew neşên xul arîşeyan derbas bikin û diyar dikin ku girêdana kongireyê dê sercem arîşeyên heyî hên çareserkirin, ji ber ku bi dîtina wan di niha de Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê di qonaxeke hestiyar de derbas dibît. Bira em daxwazê ji hemî karmendêt me û rêberên me yê Yeketî Niştîmanî Kurdistanê. Em kongireyekê dî bigirîn û donîn û do ev çareseriyên me hemî bihêne çareserkirin. Ev mişkîlên me hel nabin. Em mişkîla bikein êkê dî biket, êkê dî biket hel nabin ev mişkîle. Em daxwazê ji hemî pêşmergehê zêrîn kein em evê menteqa qeza Amêdiyê û û hemî dewrûberên me jî yên dî em yê têketî em daxwazê jê dikein ku ew kongirekê dirist zanin û çareseriya Me bibînin û çoreseriya vî miletî bibînin, do ev milete çoreser bibî, do ev muşkilên vî miletî hemî hel bibin. Daxwaza me kongre ye. Em daxwazê serkirda dikein yê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û hemî mesûlêt Yeketî Nîştîmanî Kurdistan kongre bestît. Kongre çareseriya kêşên me ye, muşkilên me ye. Careke dî Yeketî Nobîte fêketiyo caran rabîte ser pê xwe. Ev nakokî û ev mişkîle û ev kêşêt navxweyî da nemînin. Heke em yeketî bîn yeketiyê dilsûz daxwaza min bi xwe ew e. Vêca ez daxwazê ji hemiya dikem. Daxwaza hemiya ew bît kongre bestît. Belê em wek pêşmergeyê devera Amêdiyê em hez kein ku pêş kongre bête girêdan û bestin û yeketî bibîte yeketiya caran û bête besa hêz û quweta xwe yê berê. Her yek layê xwe neaxivît û yekê vebît yekê vebibetin em me pê xweş e kongre bête girêdan. Em pêşmergeyê dîn em daxwaz dikin yanî ev kongre bête girêdan rêniştin yanî do ev şûlana meşakilana hemî sofî bibin. Daxwaza me jî ev e û em yanî hez dikin yanî çi mişkile navbeyna kongerê di me de nehêne kirin û yanî rîn nexwe pêk be û pêk ve rînin û pêk ve hel dikin vê mişkilê. Piştevanîkirina kadir û layengirên Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê li deverên cuda cuda yên Kurdistanê berdewamî heye, ji ber ku kawdanên niha yên deverê û Kurdistanê wê çendê dixwazît kongre di dema xwe de bihêt bestin û careka dî êketî niwêbûne vê ib xwe ve bibînît. Dildar Arif Kursat News, Devera Amêdiyê.